Inka pasa. Maypin kanki qhari Inka? Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka pasamururqumantapacha Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama Españolpaq punkunkama. Pedrito, waqmi papaykita. Potositami chinkaripun. Imanashallan Cletoqa. Imanashallan Cleto. Moro orqo ayllupi paraqa allintami paraykushan. Pampakunapas, orqokunapis munaytami q'umiriyarishkan. Unupas mayunta phawaykamushkan munaytaraq. Pastukunapas yaqapas chayqa cintura taripaykama. Mamay, mamay. Imanan, imataq mana kasqachu? Hinallataq chakrakunapis munayta t'ikarayashkan. Ñawpaqkaq chakra ruwasqakunapas ña kay phukllay raymipaqqa hasp'isqañachá kanqa papakunapas. Qhipa tarpuykunataq mari ña taripaspaña kishallanñataq. Hayk'aqpunitaq tatay kutimunqa? Chaytama waway, hayk'aqchá kutimunqapis. Yaqapas chakra apthapi timpumanña haykuyapushkanku. Hinallataq paquchakunapas munay wirapus wirallaña. Q'uñi timpu hinataq kashanqa. Paykunaqa suyashkanku. Ichataq mari maypiraqchá wiraqocha Cletoqa. Pasaq llakisqapuni noqapis kani. Wakinkuna kutiramusqanku. Kutirqamusqankuchu? Ay, wakinkunataq manan kutimunkuchu. Kutimullanman tataykiqa, way, kutimullanman. Kutimunqa tatayqa. Yaw, Juana Alarcón, wasiykipichu kashanki. Qhawariy mamay, kutiramusqaku. Pitaq hamunri? Ay, pitaq chayri? Ay, imatataq chay machuri munan? Pedrito, kayllapi qan suyashanki. Ima ninki mamay? Kayllapi suyashanki, ñuqa phawasaq rimarqamusaq chay machuwan. Yaw, Juana Alarcón. Wiraqocha, Diego, mayqintaq wiraqocha corregidorpaq munayninri? Yaw, maskacharqayki. Wiraqocha corregidormi niwan usqhaytas qullqita taripachinayki kachkan. Imapaqtaqri? Junio inti raymi killapiña kapunchis. Moro orqo aylluqa q'umir pampankunapis, orqonkunapis lliwtami q'illuyarqapushkanña. Juana, Juanita. Hay, allin p'unchay kachun wiraqocha Choquehuanca. Allin p'unchay kachun Juanita. Qosayki ripusqanmanta pachaq munay t'ika hinaraqma k'ancharqusqanki. Hay, imatataq rimapayashawanki? Ama chaykunata Chiqaqtapuni. rimapayawaychu. Imatataq turiyawanki yaw, imanantaq kay machutari? Ima nishaykitaq? Masiykita hinachu Sumaqpuni qhawariwanki? kashanki, Kunitan ah. ch'aqlarushaykiman kaypi. Chiqaqtapuni. Astawan munaypunima kachkanki, Juanita. Qosayki Cleto astawanpis kuyayllatamá tiyachirqasunki. Ama chaykunata Manachu yuyanki, ch'aqapayashawaychu. Juanita? Qanpaq huchaykirayku ari Cletoyqa Ñuqa huchayrayku pasaqta imata ñak'arirqan. parlashanki, Tukuy Juanita? imakunapis tukukuqlla. Chay p'unchaykunataqmi Mallquiri ñanninta Diego Choquehuanca purishan. Hinaspataqmi qunqayllamanta Pedro Vilcapasaqa wasin wasalarunta pasaykushkan. Anchaymanta tapurikusayki. Yachachawaqchus Cletoymanta imaynas kashan? Ari, wiraqocha corregidormin aparikun Potosí llaqtaman. Ichaqa kutimuspaqa niwanmin mina ukhupi saqimun nispataq. Imamantataq llakikunkiri? Llank'ashanchari. Kawsayninchismanta astawan rimarisunchis. Hinari, hinari, tayta corregidorri kutimpunchu? Mayñamá kutimpunqa. Ah. Ichaqa wakmantan kutiripullantaq chaqay llaqtaman. Ay, ay, ay. Imaraqchari Cletoymanta pasaqtapuni llakikuni. Chaymantapis Imamanta Pedritoypis llakikunki, manaraq Juanita? mikhunatapis hap'ichinchu yachallawaq pasaqtapuni llakikuyku. Ah, chiqaqtapis maypitaq kachkan churiykiri? Waqarqamaya. Ah, wasipi kashan. Wasipi kashan chayqa imatacha ruwashan. Pedrito! Pedrito, hamuy waway. Ima ninki, mamay? Hamuy niyki. Pedrocha Willkapasaqa yuraqa phaltikayuq, hinallataq yana ch'ulluyuq, hatun chukchayuq, técnicama yaqapis. Hatun q'aqu waynuña. Allin p'unchay kachun, kasiki Diego. Imaynalla kashanki, q'aqu waynito Pedrito. Allillan. Usqhayta wiñarqushan. Chataqmari, imananqankuchari, wasinmanmi chinkayarqun. Wiñarisqañamá churiykiqa kasqa. Ari, Ichaqa corregidorqa ninmi manaraqsis qullqita pagankichu kay pachaman paqarimusqanmanta. Imatat mana pagarqanichu? Imaraqtaq chikari. Pisillata llaqtata rini, chayrayku mana ima qullqitapas qurqanichu. Niway Juanita, hayk'aqpunitaqri taripachiwanki qullqitari wawayki kay pachaman paqarimusqanmantari? Allinmin paqarin pacha wiraqocha corregidorman qurqamusaq. Manan. Kunan p'unchay pachan taripachinawayki. Wiraqocha corregidor kutimuspaqa astawanchari phiñayukunman. Ya wiraqocha, Diego, chikaqa ancha khusapuni. Uyarishankichu Juanita? Uyarini. Qanraykuqa imatapas ruwaymanmi Juanita. Ima nishanki, Astawanpis kasiki Diego ripullasaqmi. mamayta? Potosí llaqtapi inti taytaqa munaytami k'ancharishkarqan. Hanaq pacha llaqtapi hinataraq. Wasikunapis, k'ijllunkunapis, iglesia iñina wasipis, hinallataq plazanpis munaytapuni qhawarisqa hinaqa rikch'akun. Quri qullqipuni lliphimushan. Chaykunata rikuspami Cleto Willkapasaqa sunqullanpi hamut'arikun hinata. Tayta cura misapi kunawasqankuman hinamari. Imataq kayri? Kay llaqtaqa anchatamak anchan. Hanaq pachaman hina rikch'akun. A ver, indio zorro. Haik aguata. Y dime, imataq suti. Ñuqaq suti Cleto Vilcapasa. Tawantin suyu kamaq inkakunaq sullk'a qhapaq willkanmin kani. Bueno, tú, Cleto Vilcapasa, vas a ir a trabajar con otros 10 mitayos en el socavón Pishña Potosí. Entréguenle las herramientas necesarias y un quintal de maíz, una arroba de coca, 2 redas de cigarro, 2 arrobas de cecina para 3 meses. Ñuqa tapurikusaq. Tapurikusqayki wiraqocha, teniente corregidor. Imaraykupitaq mana qhawariwankichu inkakunaq qhapaq sullk'a willkan kasqayta. Hinataq ñuqata qatiykuyta munawanki. Peonmanta quyaq sunqun ukhumanri imaraykupi. ¡Calla, animal! ¡Anda, indio ocioso! ¡Indio zorro! ¡Indio perro! Wañupusaqcha. Kunallaykachu. Huk vidaman haykuykapusaq. Pedrito yachawaqanqa. Pedrocha willkarayku. Ama sapotinaraq chay español q'arakunata. Cleto Willkapasaqa lliq qhalisqa quri llank'ana t'uqumanmi qatiykuchikun. Hayk'aqkamachari chaypi llank'anqa? Haku, vamos. Mana pipas yachanchu. Kunankama manami mayqin ayllu runawamasipas mit'amanta kutipunchu. Kikin apu yayapis chay hina ñak'aypi churanman ahinatami yaqapis rikch'akun. Lliq llakiypi nilla asna t'uqutaq kanpas. Wakin wañuq runakunapas Chay chay larupi wikch'urayashka. Ahora llévenlo al socavón a este indio y que aprenda a cumplir con su deber. Muy bien, mi teniente. Vamos al Coña. ¿Con qué pensabas que ahí terminaría el trabajo, no? Azángaro llaqtamantaqa achka runakunami purirqanku Potosí quri llank'ana t'uqumanqa. Chay tukuy runakunamanta huk hayk'a runakunallami wasinta kutipurqanku. Wakinkunataq qhipakurqanku quri llank'ana t'uqupi. Hinallataq obrajikunapi tukuy chaykunawanmi quritapis qullqitapis achkata hurqurqanku. Chaypaqqa waranqa waranqa ayllu runakunaqa chaypi ñak'arirqanku. Chay tukuy runakunami virreinato umalliq Potosí llaqtamanqa Perú llaqtamantapacha purirqanku. Chaywanmi España cortipi llank'aq umalliqkunaqa qhalita paganakurqanku. Hinallataq chaliy wasikunapi tiyarqanku. Ichataq mari ayllu runa wamasikunaqa lliq hump'ipas hump'illaña paykunapaqqa llank'arqanku. ¡Pique más rápido! ¡Rápido, indios ociosos! Chaqay watakuna Azángaro llaqta ayllunkunapi cacique Diego Choquehuancapuni karqan chanin qullqiyuq haciendayuq. Pilla, noqakina kama. Noqaqa kani kamachikuqmi, eh? Mistikunawan kuska puriq. Allin qhari. Hinaspapas yachayniyuqmin kani. Hinallataq munayniyuq. Tukuy runakunamantapis ancha manchana. Paymi karqan capitán kay Perú llaqtapi. Ichaqa españolkunaq atillun k'umpuni karqan. Chaymantapis tukuy ayllu runa wamasikunaqa paymanqa rikuytapis manaraqmi atirqankuchu. Millaytan qhawarinku. Mamay, mamay, qhawari. Cacique Diego Choquehuanca hamushan. Ay, ima nisqataq chay hamun? Machasqa chunaqa, machasqataq hamushanqa. Imaq chamushan. Chay imaqtaq hamun chay runari. Ay, ima naciontaq kunanri? Chayta waway. Imatataq chay machu parlan? Cacique Diego Choquehuancaqa lliq machasqa chhaqayta hamushkan kawallu sillamanta. Imatataq chay machu? Allin machasqa. Chayaykushan Juanaq wasinman. Totallas visitamusayki, ay Juanita. Totallas visitamusayki, ay Juanita. Kayhin machasqataqa. Tutaq hamusqa uhasqa. Chay machasqa kayhin machasqataq hamusqa. Ay Juanita. Imaq hamun chay machu khuchiq. Chayta waway. Juanita. Ima ninki? Wasipichu kachanki manachu? Wasipi kashani imanantaq? Juanita, qanwan puñuqmi hamushani. Hay? Manachu? Hay, ima nishawanki? Imatataq qanri munankiri? Chiqaqtapuni. Chiqaqtapuni pasay usqhayta. Mana ima nisqa chaykuna ch'aqwaq hamunkiri? Ima hamunki yaw khuchi machu papay willaykuskunan runtuykitaq kaparquchisayki. Upalla yaw, maqt'acha. Imatataq qan parlashani nuqaqa mamayki mama parlashani. Chayrayku hupalla wawayqa allinta nishasunki chaykunataqa. Imaynataq chaykunata qanri niwanki wiraqocha Choquehuanca. Cletuymi chayarqamunqa hinaspa qantaqa. Ama turiyawaychu carajo. Percha. Hay. Ima nintaq chay runa waway? Kor, caballit, qhawamuy. Maytataq purishanman? Rirqullay waway. Mana hina kaqtinqa suq'aykusaykin ha. Ya. Kunin kutirqamusaq wiraqocha Choquehuanca mamayta kulerachiyo. Usqhayta puriy maqt'a. Juanita. Qosaykipas acaso kaypi churi? Ima nisqataq? Manachu qanta qarinayashasunki? Hupallay, ama chaykunata rimapayawaychu. Huktataq kunita imanaykiman. Ima chaykunata rimapayashawanki? Munakuyki ah, Juanita, pasaqtapuni. Hupallay kunita ch'aqlasayki. Kunan tutallapas wasiykipi puñurichiway ah. Ama chaykunata rimapayawaychu niyki, ripuy usqhayta. Hina kaqtinqa noqaña corregidorta nisaq manaña qullqi qunaykipaq, Juanita. Mana imatapis munanichu. Astawanpis sapallay qhipakapusaq. Ima nishanki? Mana munanichu imatapis niyki, uyariway allinta, usqhayta ripuy. Kay hina machisqataq kankipasqa. Imaynataq qan chay hinatari purinkiri, uywachu kanki? Mana, Juanita. Ripuy usqhayta, ripuy, ripuy. Mana Chayqa noqa pitapis kani- munanichu kaypi. Usqhayta Uywa ripuy. hinacha. Ripuy, ripuy, usqhayta, Astawanpis pasay, pasay. ripullasaqña. Hinaspataq imaymanakunata thawtipayan. Hasta waylluytaraq munanpas. Amaña, imatapis parlapayasayki. Mamay, mamay, kutiramusina manash kulerachunki. Pi? Cacique Diego. Ay, imaymanata chayqa rimapayan waway, chaqap yaqapuni phiñaykuchan llikutapis. Apayaychis. Kunanmi yachaykisa. Mayrin, caballo. Haqay chimpap kasqa kawalluyki. Kunanmi yachaykisa. Alquyni. Sapuy Usaqay. Hinaspa Junaqa phiñasqa tupakun ari mananqataqri. Kunanqa sunqunpiqa kay Diegoqa imaymanakunataraq hamut'achkan. Pagachikusaqpuni paywanqa nispa. Diegoqa machasqa kasqanmanta imanakuyta mana atispa ripushkan. Kawallunta aysaspa ripushkan. Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.